Kita buka untuk mengganti dudukan. Kita buka dulu bautnya, ada tiga baut ya. londot ini. Yang satu agak sulit. Yang satu agak sulit. Perlu disemprot minyak sepertinya. Wah, iya, karatan, karatan, cari minyak dulu. Oke okay, teman-teman setelah semua baut berhasil kita copot nah ini kita tarik dulu kabelnya kita tarik ya teman-teman nah di sini ada pendolannya ini bisa nggak bisa ya daripada saya harus nyopot pin satu satu ya ini mending saya potong ya teman teman nah, saya potong pakai tang dulu ya nanti disambung lagi saya potong dulu di sini juga saya potong ya nah, ini kita lepas teman-teman ya, karetnya kabel dari karetnya saya, saya lepas satu saya tarik di sini juga hmm, ini ya ini yang pecah ya ini yang pecah karena nabrak ini mobil kontainer mobil tronton lepas semua bautnya nah sekarang kita masukkan di kaki spion yang baru ya nah, baru beli kemarin beli di Shopee harga sekitar 80 ribuan ya teman teman nah ini kita masukkan dulu ke sini nah, ini ada lubang untuk masukkan kabel ya kita masukkan sini dulu satu satu kita masukkan kita tarik ya, kita tarik dulu, tarik. sudah terpasang nah, kita tinggal baut ya teman-teman nah, sini tinggal baut waduh Oke, okay. proses pembautan sudah selesai teman-teman. Nah, ini sudah terpasang. Nah, nanti saya tinggal pasang yang lainnya ya. Nah, untuk pemasangan kaki spion sudah selesai ya. Ini kurang satu bautnya karena bautnya mati di dalam ya. Merenah ambilnya agak susah. Besok kita carikan dulu di toko baut. Nah, ini kita tinggal nyambung kabelnya, ya teman-teman. Kita tinggal nyambung kabel ini, kita masukkan dulu ke sini, ke karetnya dulu, ya teman-teman. Kita masukkan karetnya dulu. Selesai. Nah, sudah selesai ya, teman-teman? Oke, pemasangan sudah selesai. Besok kita lanjut untuk pemasangan di mobilnya. Nah, cukup sekian ya, teman-teman. Jangan lupa. Subscribe-nya, like dan komentarnya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.